Tabuk hingke siriyakhana joo thanani ongkhonani naitonglaikha haike obo khe bai bai bwsa naisidi borok bo vlog khailai na po mama tibai motom camera stand cheklaio bor thana chana Science City o sokpaikha Science City o sokpai mase tini boddo 1 tarik Diwali ni bagwi yang hingkhe chwng bo takuk bukuk Diwali ni jottoni no office boddo 1 tarik khwnainai no phailaimani se Science City bo boddo zoo bo boddo hingka hingkhe cherai rok to kifilna soliya aboni bagwi chwng rajbari thanglai sinai hinui sok phailaikhai iko haike sok paikha ko rajbari bisingo chwng hingka hingkai tini oro phailaimani hinkhe chwng bukuk tam emne chini joma chwng bwrwi rok 4 jona ani achaisong khorok tam ang soho hingke tei ani jethani bwsajuk bo khoroksa hingke chwng bukuk bwrwi hingke chwla rok hingke to takuknai dakuto tui daisipon haifano chwng bwrwi rok bukuk bwrwi chwng phainani hinui kok chaplaimani haifano khoroksa sok pailiya kwchar hingke chwng khorok tam sok paikha baikha to bai bwsa ang aboni bagwi bono bo chwng miss khlaio tamni hinba bo phaina kok phaimani bagwi haike ko norok no tini ang bai baksa kwrwngwi tongdi rajbari nongno beraioi phunuknai jotono nukjak ang kha khlaio haifano baksa buksu nugya bo tongo haifano nugjak fano habui naikha hinkhe belai kheno tongthoktok ba naithotok obo hai wngbo hingka hingke kosuk satung kwprap ni bisingo fano chwng buphailaijakk tei tongthoklaijak haike kok kwbang sayawui fari chwng beraioi nailainai norok ani logi o tongdi aswkno o buphango tamjak motom thotok hai motom motom naikhe motom ya haike nasikdi bwswk se naithotok chini rajbari kuthuk uansugui naikhe khakam sere sere hai bo ongo nasikdi bwswk khe naithotok. Copyright kalainai se gaan kisa kisa khana horjagui tongo aboni bagwi sound off ma khlaikha. Samari takuk tam himi phailai tongo.
Quay bữa thấy hén trong kha. bisa বলতে দেখো তোমার রক্ত লাগে আগের দিক বইটা সব লাগে হ্যাঁ Ano? Hai ke berai naibay khe Rajbari hingke norok no bahambai norok bo paya sakjora ang bai baksa nai tongmani bagui hingke ani video no ang mathaknani phasing no thangsinai tabuk hingke nogo kifilai sinai sung hingka hingke hambai paya sakjora joto nai tongma bagui tei obo haike no ani channel no subscribe like share comment khainani bo tapok di tei tabuk sakjora norok ano support khai tongma bagui bo hambai. Haike KFC haplainai chwng tabuk hingke ani video no bo ang mathak sinai norok no haino hai hambai paya sakjora logi o tongmani bagui tei norok bo haino joto sak kaham tongdi tei ano support khai tongma bagui hambai.